Ашкол аҿоуп ахәыҷы, нас иԥсҭазаара зегьы иагәылсуа адыррақәа рышьаҭа ахьалаго. Ашкол хәыҷқәа зхысуа амаҭәарқәа рызнагараҿы апрограмма мыруадаҩкәа ахәыҷы ихдырра аҟынӡа инеиртәы иахьа ирацәоуп арҵаҩы ихы иаирхәаша, дзықәныҟәаша. Аԥсуа школқәа рырҵаҩцәагьы ирацәаҩуп еиуеиԥшым аформақәа зхы иазырхәо, астандарт иацәхьаҵуа. Урҭ аҵаҩы идыргало зегьы аинтерес кны иҵартә, аамҭагьы даҵамхартә еиԥш, азнагашьақәа ирызхәыцуеит, аметодикатә знеишьа ҿыцқәа рхы иадырхәоит. Уажә иаҳҳәап, алагартәытә классқәа рҿы, иара абжьаратә классқәа рҿы аҩымҭа хатәрақәагьы ҳамгап. Иаҳҳәап, ԥшьба-хәба бӷьыц рҟынӡа зҿыгҳара ыҟоу аҩымҭақәа, ажәабжьқәа. Алагарҭатә класс аҿы хымԥада иаҭахуп ахәыҷы аҩныҟатәи адҵа анирҭогьы аԥхьара, аиҭаҳәара, абри инаркны абранӡа ҳаирҭоит, аҩныҟа дцоит. Данааилакгьы иаԥхьашьагьы гәоуҭароуп, ишеиҭоуҳәогьы гәоуҭароуп, игәоуҭароуп аҩымҭа шеиликаазгьы. Абарҭ ахԥагьы еишаны, зны дааԥхьаны, нас иеиҭарҳәаны, нас ахцәажәара уаналагалакгьы, аамҭа рацәаӡаны иақәӡоит. Сара исымоуп убас еиԥш иҟоу атехнологиа, иуҳәар ҟалоит, азнеишьа, зныкала рыхԥагьы аназгәоуҭо. Уигьы сԥышәа иснарбеит, уигьы сара сҵаҩцәа рҟны игәасҭеит, иагьасырԥхьоит, иагьреиҭасырҳәоит, иагьхсырцәажәоит аамҭакала. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу аҩымҭа хазына имоуп Баграт Шьынқәба, «Ахаҳәаҩса ацыԥҵәахақәа», аҩбатәи акласс инаркны абыжьбатәи аклассынӡа иҟоуп, иахысуеит. Ԥанаҩ ҳәа ажәабжь «Ацыԥҵәаха», «Ахаҳәаҩса ацыԥҵәаха» алагалоуп ахԥатәи акласс аҿы. Абри аиҭаҳәара ҵаны шәаа ирыдуҵар, ахәыҷқәа ирцәыцәгьоуп цәгьалаҵәҟьа. Уа ашьхақәа рыхьӡқәа рацәаны иуԥылоит, уа аӡиасқәа рыхьӡқәа рацәаны иуԥылоит. Сара ишԥаҟасҵо? Сара урок салагоит, иахьа иҳамаз ала. Ишәгәалашәома, ахәыҷқәа, ацыԥҵәаха алагамҭа? Изгәалашәо аӡә дҩагыланы аиҭаҳәара дналагоит. Даанаскылоит, бзиоуп, иугәалашәеит, иаҳгәалауршәеит. Абри ацыԥҵәахаҿ иҟоуп, ахәыҷқәа, ҳзахцәажәара ҳҭаху исахьарку ажәақәа џьаракыр ижәбама? Ааи, иаҳбеит, иабаҟоу, абри, абри ауп. Игәнышәкыл. Игәнышәкыл. Мамзаргьы карандашьла иаҵышәшь. Нас иадҵаны ҳцоит. Ажәабжь аҟнытәи цыԥҵәахак сырзаԥхьоит. Шәааи, ахәыҷқәа, абри ацыԥҵәаха ахьану ԥшааны ҳаԥхьап. Аҩны иаԥхьаз, зҽазыҟазҵаз уи ацыԥҵәаха ахьану хымԥада идыруеит, иаразнак иԥшаауеит, аԥхьара дналагоит. Ари илаԥшҳәаа, игәынкылара уи ала избеит. Уи анаҩс, даҽа цыԥҵәахак сҳәоит, шәааи, абри ацыԥҵәаха ҳаԥшаап, раԥхьа изыԥшаауада, уигьы иԥшааит, даԥхьеит. Ижәбазар, хәыҷы-хәыҷла иагьарԥхьо, иагьырхарцәажәо, егьҳахцәажәо ҳаауеит. Хәыҷы-хәыҷла аиҭаҳәара ашҟагьы. Шәааи, уажәшьҭа абри ацыԥҵәаха ҳзыԥхьаз иадҵаны еиҭаҳҳәап. Ҩба-хԥа рҳәо рыдымхаргьы, аӡәы иеиҭасырҳәоит. Нас абас мацара ахы кны аҵыхәанӡа иреиҭасырҳәоит. Ашколқәа зегьы ирымоу программоуп ҳарҭгьы иҳамоу. Аха ҳарҭ, сара миссиас исымоуп иахьа. Абри аԥсҭазаара ҿыц, ахәыҷ ҿыцқәа ҳамоуп. Ахәыҷ ҿыц зуҳәо, аԥсҭазаара ус иҟанаҵеит, ауаагьы даҽакны иҟанаҵеит, нас аԥсҭазаарагьы даҽакала иҟазҵаз ауаа роуп. Убри ахәыҷқәа, аамҭа ҿыц иақәшәо ахәыҷқәа рдыррақәеи рхәыцрақәеи рырҭбаароуп сара хықәкыс исымоу. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аҽаԥсахуеит, ахәыҷқәагьы рҽырыԥсахуеит. Аамҭа иашьашәалан иҟаларц азын, ашколқәа рҿы изхысуа амаҭәарқәа ргәыбылра аркырц азын, арҵаҩы есымша ихы аус адиулазароуп, дыԥшаауазароуп. Ҳара иҳамоуп ус иҟоу арҵаҩцәа маҷымкәа. Урҭ азнеишьа ҿыцқәа ирызхәыцуеит, ирыԥшаауеит аформа ҷыдақәа. Ахәыҷқәа рацәак аџьабаа дмырбаӡакәа ражәаҳәа зырҿио, рдунеихәаԥшышьа зырҭбаауа, ргәынкылара зырҵауло. Уажә иаагозар алагарҭатә класс, сара алагарҭатә класс саспециалистымызт, аха алагарҭатә классқәа рҿы аусура сықәшәеит, 14-тәи ашкол аҿы салагеит, алагарҭатә класс згеит, аԥшьбатәи классынӡа избеит, нас Альфа ашҟа санеизгьы алагарҭатә классқәа рыла салаган, нас аҩада иҳазҳаит, 11-тәи класс иалсыргеит. Убри иснарбеит ахәыҷқәа аҩныҟа изҵымҵуа аидара иаҵаҵаны имшьҭыкәа, аурок иалагӡаны арҵаҩы илиршар шыҟало, ихәҭоу адыррақәагьы ашьцылақәагьы рыҭара. Ҳара ус хыдҵас иаҳгеит, аҩныҟатәи адҵақәа иахьынӡауеирмаҷны рыҭара. Уи иаҳәоз арҵаҩы иҭакԥхықәра арӷәӷәара, аҭаацәара ахьанҭара рымҭара, абри акәын раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳзызхәыцуаз. Аха усҟан ҳара ахәыҷы идыррақәагьы ишьцыларақәагьы ҳрызхәыцуан, иахәҭоу, иара ихәҭоу адыррақәа абри аурок иалагӡаны иҭара, убригьы ҳазхәыцны еиҿаҳкаауан ҳаурокқәа. Уажәы иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа аурок аҩныҟатәи адҵа аҽаршьцылара иаҳҭаӡом, иаанагаӡомызт уи аҽаршьцыла иара акласс аҿы иҟаиҵаӡомызт ҳәа. Иаҳҭон аҽаршьцылара аҩра, аха усҟан иара ихала аус иуан, арҵаҩы дихылаԥшны. Иҳамбахьеит зны-зынла аҩныҟатәи адҵақәа ҭаацәала ианыҟарҵо, мамзаргьы арҵаҩы дырԥшаауеит, мамзаргьы даҽа цхырааҩык дырԥшаауеит. Уи уалбагоуп, адырра арҳара акәӡам. Убри иҟамларц азыҳәан сара схәыҷқәа сара сырхылаԥшны, рдыррақәа иахәҭоу зегьы рыҭо мацара ашкол иалсыргеит, сзырԥхашьашагьы макьана аӡәгьы дсықәымшәаӡацт уи аганахьала. Аҵаҩцәа хәыцларц, ргәы ацԥыҳәаны аус руларц азын арҵаҩы ирыдигало аматериал иалеигалозароуп аинтерес зҵоу, ахәыҷы игәы змырҿыӷьуа, аамҭа ахьцаз имбо ицартә иҟазҵо еиуеиԥшым азнеишьақәа. Бзиа избаӡом уажә акласс аҿы сааины, иаразнак шәҽариашаны шәтәа, сара исҳәоит, шәа шәӡырҩы ҳәа зныкгьы урок саламгацт. Ари акласс аҿы рызегь тәоуп, рызегь рдыррақәа еиԥшуп ҳәагьы узыҳәаӡом. Аӡәы иаҳа иԥсыҽны игәникылоит, аӡәы еиҳа даҽакала иҵауланы дхәыцуеит, аӡәы ҿиара усла дазнеиуеит ари аус. Убри аҿынтәи абри иарбанзаалак аурок дара, иара издырӡом, изеилымкаац зегь ҳаҳәарагьы зынӡа исҭахӡам. Сара исҭаз акәымкәа, иара ихатә гәаанагароуп сара еиҳагьы зыхәсшьо ашкол аҿы. Абри аурок хыркәшо еснагь атестқәа рысҭоит дара. Атестқәагьы стандартла иҟаӡам. Доусы иқәнаго атест исҭоит. Сара убри ахәыҷы еиҳа игәы, нас игәаныла ихәыцшьа сымдыруеи, ихшыҩ ихцоу сымдыруеи, убри аҿынтәи, иара иҿынтә еилыскаар исҭаху зырҵабыргуа атестқәа роуп исҭо. Схала ишьақәсыргылоит. Абри ҳазхысуа рызегьы ирықәнаго атестқәа арҵаҩцәа ҳхала ишьақәҳаргылоит. Ари ҳара Альфа школ, нас, ус ҳааӡеит, Фатима Валерьевна иаразнак абас абри ԥҟарак шәықәныҟәароуп ҳәагьы ҳакәӡам. Ахақәиҭра ҳалҭеит абри аҿиараҿы, арҿиараҿы. Убри иаҳнарҵо рацәаӡоуп, иара хәыҷыкгьы хәыҷык игәаанагара ааирԥшратәы ҭагылазаашьа аниуҭо, иҵегьы иаҳа ирацәоуп. Ахәыҷы ихаҭара ахьышьақәгылоу, идунеихәаԥшышьа ахьаҿиоу ашкол аҿы аус идызуло арҵаҩцәа, дара ирҳәо мацара давымсуа, ихатәы гәаанагара ахырҩа азыруа иалагар, уи ихәыцшьа ианыԥшуеит. Убри аҟынтә ахәыҷқәа дара ахаҭа-хаҭалатәи рызнеишьа азҿлымҳара азуны аус рыдызуло арҵаҩцәа маҷӡам. Иахьа аҽыԥсахрақәа ианраамҭоу ииз ахәыҷы ихәыцшьагьы ҽакуп. Уи ашкол аҿы идыргало аматериал дазҿлымҳахартә аҟаҵарагь мариаӡам. Аҩбатәи акласс инаркны сара исымоуп атаблицақәа еиқәыршәаны, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа рҟынӡа. Аҩбатәи акласс инаркны сара исымоуп атаблицақәа ирықәшәо ақьаад ҽыҭқәа ҟаҵаны. Иара убас еиқәыршәаны исымоуп атест дҵақәа зну атетрадь, тема цыԥхьаӡа еихшаны, агәаҭаратә усурақәа ҳәагьы ахьӡ раҳҭеит усҟан. Иара убас ҳара еиқәҳаршәеит ҳхы иалыршаны, анбан шәҟәы инахысу ацыра аԥхьара азыҳәаны ирҭаххо аусмҩаԥгатәқәа зегьы. Идыруа усуп, анбан дырҵараҿы даараӡа ихадароу акакәын ишыҟоу ахәыҷы ацыра аԥхьашьа ирҵара. Убри иацы раԥхьашьа ирҵара азыҳәан ирцәыӡны иҟоуп аметодикатә знеишьақәа. Убарҭ рызегь ҭҵааны убри ала ҳалагеит ҳара. Ажәакала, сԥышәа изласнарбаз ала, ахәыҷы аҩныҟа, акласс аҿы иҽаршьцыларак ирыҩны, аҩныҟа ҩ-ҽаршьцыларак иҭаны ишьҭра акәымкәа, урҭ ҩ-ҽаршьцыларак арҵаҩы ихахьы иганы, ахаҭабзиарагьы гәаҭаны, ихала дшыҩугьы гәаҭаны абри акласс аҿы ирҟаҵалар, иаҳа алҵшәа шалҵуаз иснарбеит. Аамҭа азыҳәан абас иҳаӡбеит ҳара. Иахьа аԥсуа зыҳәан ҩ-сааҭк ҳамазар, аҩ-сааҭк абызшәа еизызкуа. Арҵагақәа, алитературақәа зегьы, уи ашкол ҿыцқәа уҵозар, зегь раԥхьаӡа уи зегьы ԥсахтәхоит. Арҵаҩ ҿыц дааӡатәуп, зегь раԥхьа иргыланы. Арҵаҩ ҿыц дуааӡароуп, нас упрограмма уԥсахроуп. Насгьы ахԥатәи убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟазароуп ашкол аҿы. Ахәыҷы изыҳәа зынӡа уадаҩрак аҵамкәа, иҩныҟа угәхьааигошәа акәымкәа, мамзаргьы, абри иара ишкол аҿы данааи нахыс, ииҭаху адыррақәа зегь иоуны, уаҳа ус имаӡамкәа аҩныҟа дцозароуп, ашкол ҿыц аныҟалҵа. Сара актәи акласс аҿы зынӡа аҩныҟатәи аҭҵаара сҭаӡом. Актәи акласс аҿы зынӡа, избанзар, актәи акласс аҿы дара, ари ҳара ҳҿы еиҳа имариоуп ахәыҷқәа, ус рыцура, ахәыҷқәа маҷуп акласс аҿы, убри аҿынтәи ари акласс аҿы иҩныганы атетрадгьы рысҭом, ашәҟәгьы рысҭом аҩныҟа ианцо. Иахьа уажәраанӡа аԥсуаа ҳатрадициатә культура, ҳанхашьа, ҳабзазашьа дара ирбо-ираҳауа иалааӡан ахәыҷқәа. Аха ҳазҭагылоу аамҭазы уи еиҳа-еиҳа иаҟәыгахо ишалагаз рныԥшуеит ашколқәа рахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа. Урҭ анырра ӷәы рызнауа иалагеит атехнологиатә аамҭа. Зегь реиҳа дара интересс ирымоу апланшет, аинтернет, акомпиутер. Шәара ижәдыруеит, сара сыдагьы уи ихаблагьы иҟоуп. Ааи. Аха убри аҿынтәи, убри аҟара ахәыҷы убра интерес иманы уара упланшет каҳа аӡәымзар аӡәгьы иеимҳәаӡацт. Иара дазыҩуеит, аамҭа ҭацәык аниоулак, иаразнак убри апланшет ахь ауп ихы ахьхоу. Ҳарҭ убри аҟара интересла ҳазнеироуп абри ҳара ҳашҟагьы иахьаҳарԥшратәы. Ари ҳарҭ аҩра, аԥхьара дырҵара аамҭа рацәаны иаҳҭоит. Аҩраԥхьара иара дара иаразнак ишьҭыркаауеит. Убри аҩраԥхьара рхы иархәаны аҵарадырроуп ираҳҭаша ҳарҭ. Уажәы ааигәа ҳахысуан ҳара амхы. Абыржәтәи ахәыҷқәа иара уажәтәи аамҭаҿы амхы аазрыхо маҷуп, ижәдыруа. Иалырхи амхы ҳәа исазҵаауеит, ана аџьармыкьаҿ инеир ирҭаху амхәа ҳәа. Уамашәа иубаратәы, нас абыржәы аҭагылазаашьа ҟалеит, ахәыҷқәа аџьармыкьаҿы мацара амхы рымбаӡацт, аџьықәреи еиларҵо рымбаӡацт, иаадрыхуа рымбаӡацт. Уи сара раҿырҳәала исҳәоит, аха иара дырбатәуп, ани исҳәо амацара. Сара ишызбо еиԥш дара ирбаӡом. Ирцәыӷәӷәеит, адгьыл еиларффа ицәыӷәӷәеит анысҳәо, уи аҵакгьы рзеилкааӡом. Адгьыл рцәыӷәӷәагьы рымбацт, акласс еиԥш еиҳараҩык аџьықәреи ахьызҳәо рымбаӡацт. Нас иҿырхуеит абҳәа анысҳәо, аҟашәа анысҳәо, дара рзаҳа ари зынӡа даҽакала иҟоуп. Ақыҭаҿы инхо аӡәык-ҩыџьак ирбахьазаргьы ҟалап, џьара мхык аазырхо акәымзар, ара ирымбаӡацт. Дара ма сахьала идҳарбароуп, ма аныҟәарақәа ҟаҳҵароуп ақыҭақәа рышҟа, аҭәа шдырххо, аҭәа шеиқәырҵо рымбаӡацт. Аҽбыга хәыҷқәа ианрасҳәа, ари косилка ҳәа сарҳәеит. Ари ҽбыгоуп, аҳаскьын аладырхәуеит, уи актәи акласс арҿын сҳәа. Иалырхуеи аҽбыга, аамҭа рацәаны игоит, акосилка зыркыми ҳәа сарҳәоит. Ну, аамҭак алазшәа ҟалеит. Аҽаԥсахеит. Аха усгьы аҽбыга закәугьы дҳарбароуп. Иахьа ҳахысызар, џьаракыр иаҳԥылозар акәасқьа. Акәасқьа уажә џьаргьы иахьыҟоу ыҟаӡам, аҩны анеихагылақәа ыҟоуп. Акәасқьа закәу дсырбоит, аԥацха закәу ара ирбоит, аха ари теремок ҳәа ишашьҭоу дара ирзеилкааӡом, реилкаараҿы иҟаӡам, ааи. Ара ус рбоит, нас аԥацха ҳәа дара ирдыруа акрыфарҭа абри инеины акрыхырфо, убриоуп ԥацха захьӡу ҳәа ирдыруа. Аха ҳарҭ аԥацха аԥсуа изыҳәа зегь раԥхьа ихадоу акәын, ари егьсасааирҭан, егьчеиџьыкан аԥацха. Убри зегьы дзырбо асахьақәа рыла идсырбоит. Уи урокцыԥхьаӡа сара ақыҭа салаланы ари аҩыза аҭагылазаашьа узыҟаҵаӡом, идурбартә еиԥш. Нас акәадырмаха. Акәадырмаха захьӡи ара зкәадырмаха ззымаҭразыз ҳахәҷы исырбон. Амаҭраз закәу издырӡом, акәадырмаха закәу издырӡом, нас излаиуҳәои? Нас убарҭ рзыҳәан рызегьы асахьақәа дырбаны, акәадыр амаха захьӡу, амаҭраз захьӡу, ашәақь нықәкны ихысугьы, убарҭ рызегьы нас сахьала уажәшьҭа аусура ҳалагеит. Ари зегьы нас қыҭа урылалан иуздырбаӡом азыҳәаны, ҳара ҳҳәынҭқарратә музеи аҿы иаҳгоит, идҳарбоит, уамашәа ирбоит, рызегьы уажәы ирымоуп апатреҭ ҭыхгақәа, зегьы апатреҭ ҭырхуеит, иадгыланы иҭырхуеит, унапы зхьурсыр иҟало рнапы адкыланы иҭырхуеит, ацәмаҭәа рбан, уи уамашәа ирбеит, избанзар, нас шәара ижәдыруеит, аамҭа даҽа маҭәахәқәак ҳзаанагеит азыҳәаны. Амузеи аԥсуа литературеи еидумҳәалар, деилыркаара даара ицәгьахоит. Адунеи аҿы ашәҟәаԥхьара еиҳа-еиҳа иаҟәыҵуа иахьалагаз иахҟьаны, аклассикатә ҩымҭақәа аҵаҩцәа дара рпрограмма иалоу рҵартә аҭагылазаашьа рзаԥҵаразы арҵаҩцәа аметодикатә знеишьа ҿыцқәа ирықәныҟәар акәхеит. Ус уаԥхьа ҳәа мацара идуҵар, аҵаҩы игәы ишаҭахым даԥхьаргьы инаҭо маҷхоит. Ажәытәи аҿатәи неиԥшьны араҟагьы азнеишьа ҷыдақәа азырыԥшаауеит арҵаҩцәа. Сара абарҭ аҩымҭа хатәрақәа рахысра азыҳәаны, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны сазкылсит акы. Уи знеишьа ҿыцуп, иахьӡуҵар ҟалоит атехнологиатә хсаала, иахьӡуҵар ҟалоит атехнологиатә таблица, мамзаргьы атехнологиатә карта, сыздыруам досу ишиҭаху. Хсаала закәу зегьы ижәдыруеит, таблица закәу зегьы ижәдыруеит. Абри атаблица унахәаԥшны, абри аҩымҭа азыҳәан арҵаҩы иааиҭаху зегьы узырбо. Уи инеиҵыхны уажәы алацәажәара сҭахӡам, ари иҿыцу методикоуп, сара схаҭа сзыҳәангьы иҿыцуп, исзыҟаҵар убри арҵаҩцәа рзыҳәан даара ицхыраагӡа духоит, лымкаала сара сызхылаԥшуа Гагра араион арҵаҩцәа рзыҳәан. Иаҳҳәап, Ацынҵәарах. Ацынҵәарах аҩымҭа агәҭаҿы иҟоуп. Нас ицоит ахыцқәа. Шаҟа хыц ҳхы иаҳархәо, иара аҩымҭа иҳанаҳәоит. Иаҳҳәап, автор изы адыррақәа. Аҩымҭа ианыԥшуа аамҭа азыҳәан адыррақәа. Аҩымҭа аиҿартәашьа азыҳәан адыррақәа. Рыҭатәума ахәыҷы? Аҩымҭа ахьымҩаԥысуа аҭыԥқәа рзыҳәан адыррақәа. Аҩымҭа азыҳәан аҭоурыхтә знеишьақәа, аҩымҭа азыҳәан акритикцәа рҳәамҭақәа, аҩымҭа азыҳәан иара автор ихаҭа иҳәамҭа ҳәа, абас мацара ахыцқәа рыла, урҭ, иаҳҳәап, аҩымҭа азыҳәан акритикцәа рҳәамҭақәа ииур ҟалоит амахәҭақәа рацәаны. Уажә иаҳҳәап, аҩымҭа азыҳәан аперсонажцәа ҳанрыхцәажәо, уаагьы ицәырҵуеит амахәҭақәа рацәаны. Уа иҟоуп амҳаџьырра, аублаа изҭанаргылаз атрагедиа ҳаналацәажәо, убри атрагедиа аҟынӡа икылзгаз аублаа жәлар рԥызацәа изусҭцәоу, ирхымҩаԥгашьаз, аублаатәыла ианыҟаз ирхымҩаԥгашьаз, Ҭырқәтәыла ианнанага, ус-ус ҳазкылсуеит ажәлар рлахьынҵа аӡбраҿы аԥыза ироль. Ҳҳәынҭқарра еихазҳаша, ԥхьаҟа изгаша абиԥара реиҵааӡара иаҿу арҵаҩцәа рыжәҩықәу рацәаӡоуп. Аха аԥсуала ихәыцуа, рхы иақәиҭны, руаҩышьа ҳаракны аҵеира реиҵааӡара хықәкыс измоу арҵаҩцәа рхы иамеигӡакәа ирылшо зегь ҟарҵоит. Ауаҩԥсы илақәа аахҩаны, уажә ԥсихологҵас хәыҷык исҳәозаргьы саҭамыз, илақәа аахҩаны абас ҭыԥқәак ҟаҵаны думаны уҿынухоит, илақәа хҩоуп, амна уҭагылеи, абра уҭагылеи, амна уҭагылеи ҳәа думаны уҿынанухар, дызҭамгылар, уи уара уоуп изхароу, уара уоуп дызго. Арҭ ахәыҷқәагьы абри ҭыԥк аҿы уара иурбаз аҭыԥаҿ илақәа шԥадыргыло, убриаҟара дурҽхәароуп иара. Игәаҵԥыҳәан егьи аҭыԥаҿгьы днеиратәы. Абарҭ ахәыҷқәа иааҟарҵоз зегьы убриаҟара комментариа зуатәуп, убриаҟара дара гәаҭатәуп, дара рызегьы шҟәышқәа рнырратә еиԥш. Есышықәса иааиуа абри исҿыцку узааргоит. Аамҭа иеиԥшу исҿыцку узааргоит. Уажәы ԥшьбатәи класс аҿы итәоу актәи класс аҿы ианааи, еиҳа ишәаԥырҳаԥушәа, еиҳа иаарыцҳаушьаратәшәа иҟан. Иахьа иааиуа ахәыҷқәа есааира ахақәиҭра рымоуп ахәыҷқәа. Есааира ари аамҭа иааӡоит. Ари дара рыҩнгьы изааӡогьы рҭаацәа даҽакуп. Аха даҽа заҵәыкала схы нарханы аҭаацәа зегьы рахь исҳәар исҭаху, сшәыҳәоит, аҭаацәа зегьы, иахьа абри сықәгылара схы иархәаны исҳәар исҭаху, апроблема рышәымҭан ахәыҷқәа ԥсышәала шәрацәажәала. Абри шәара шаҟа урысшәала аҩны шәрацәажәо аҟара, дара рзы ипроблемоуп. Ара ианааилакгьы, шәаргьы ипроблеманы иншәҳаргоит, ари идшәырҵа, ани идшәырҵа ҳәа ҳаидгылоит, излауала ахәыҷы иааӡара ацәажәара даналаго нахыс ԥсышәала шәиацәажәала, иахьынӡашәылшо. Сара исҭаху абри, еснагь аҭаацәеи ахәыҷи арҵаҩи еимадазароуп. Убарҭ анеимадахалак цәа ду ҟалоит. Абри егьараан ижәбахьеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, ақалақь аҿоума, атранспорт аҿоума, ахәыҷы ииашамкәа ихы нымҩаԥиго. Иаразнак изызҵаауа, иарбан школу узҭоу ҳәа иҵаауа. Избанзар, ҭакԥхықәра зегьы ахәыҷы иааӡара ашкол иадырҵеит. Узҭада ҳәа иҵааӡом, иарбан школу ҳәа иҵаа, ашкол изинамырҵеи абас ахымҩаԥгашьа бзиа ҳәа. Ахымҩаԥгашьа бзиа ашкол мацара акәӡам. Аҩнгьы ибозароуп, ашкол аҿгьы ибозароуп. Убасҟаноуп, ааи, ҳаимадазароуп еснагь. Ҳара акраҳҳәо ахәыҷы аҩны инеилак даҽак раҳҳәо иҟалап. Насгьы уи ааӡара ҟалаӡом, зегь раԥхьа уроуҿырԥшыгазароуп, атеориала ахәыҷы дузааӡаӡом. Уроуҿырԥшыгазароуп, уроуҿырԥшыга иҟоуҵоуп ахәыҷгьы иҟаиҵо. Сара сраион аҿы иалазгалар сҭахуп абарҭ аҿыц аԥшьагарақәа, сара сызхысыз, сара сԥышәа исдырбаз, аус зуо ҳәа исыԥхьаӡо рыдызгалар сҭахуп. Хәыҷы-хәыҷла, еиҳараӡакгьы абыржә ҿыц аусура иалагаз аҿар сыдыскылар сҭахуп, исыдыскылар сҭахуп ҿыцла знеишьа. Ҳара иаҳҭаху арбану? Сара еиҳараӡакгьы зымаҵ зуа аԥсуа школуп. Сара ҳаԥхьаҟа аԥсуа школ збар сҭахуп, убри иалгоу аҵаҩы зыбызшәа цқьаны изҳәо, зыбызшәала згәы иҭоу зҳәо, днықәгылан иара уи ала дцәажәо, днықәгылан игәҭакы иҳәо, ҳаԥхьаҟа аҵарагьы ааӡара бзиагьы змоу дааӡар сҭахуп иахьа ҳаԥсуа школ. Уи знапы иаку аԥсуа рҵаҩцәа роуп. Ҳаԥсуа рҵаҩцәа даараӡа иӷәӷәоуп, аус рнапы алакуп. Абас еиԥш иҟоу ганрацәалатәи ааӡарагьы аҵарагьы иҭаны, ашкол далаганы, ҳҳәынҭқарра далаҳаргылароуп зегь рыла иааӡоу, зхаҭара ҳараку ауаҩы. Ахәыҷқәа зхысуа амаҭәарқәа рызнагараҿы аметодикатә цхыраагӡақәа маҷымзаргьы, арҵаҩцәа ишырҭаху рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьрымам еиҵахарақәак ҟанаҵозаргьы, дара есымша иԥшаауеит, рхы аус адырулоит, аҿыц иашьҭоуп, ирааӡо абиԥара иахьеи уаҵәи еимаздо ҵеицәа иашақәаны иҟаларц азын.